APHLC J I Kathar dotik ke APHLC ke phupun-e. Athe J I Kathar aphan ke alakh le pidet punon, akror le pidet punon, Himanta le minister apu nangchipidet pu pusitame J I Kathar ke chijorje. Laso a-Karbi Anglong along Karbi akhei atum nonke 35% avelo. Karbi akhei atum aphan nele pangrumre, nele thanthe, nele aron alam thanthe pulote Karbi akhei atum aphan ke jokta than abang avelo. Apotsi ne kachini abang rat aphan than metiklo pusi J I Kathar non kesaru ko-an tame rat aphan kethan, rat aphan pangrum. Mahatma Gandhi le rat aphan kethan, rat aphan kepangrum. India along country kehang pidet asonsi J I Kathar sitame rat aphan kethan, rat aphan kepangrum ke hala Mahatma Gandhi le India along swadhin mate independent kepalong pilok asonsi J I Kathar sitame dak Karbi Anglong aphan hemprek kangthim kelong kangpo, alangli phurkimo keme bi kangpo. Neli choro ingtung David Kathar lapen ke Sanjoy Killing, alanglitum kanghu aphan nep thekserlo pusi alang aphan chorolo. Alanglitum kanghu aphan kenepdun chek ajoine pini arni la APHLC abang ke pini arni ingtang pame. Rajen Timung aphan 30 crore atangka kipi pensi APHLC aphan kepasorsarji aphan si 30 crore ke kipilo. Mate ahok alam lo lake. Alanglitum pini arni anta BJP atum against to hai he. BJP CM Tuliram Ronghang apo hai he. Himanta Biswa Sarma apo hai he. Lasi alangtum kedamtang apor ahut ASDF pu ason kesengpo pulo, lasi la alangtum sengse chepangdakde aphrang APHLC atum pangdak pidet amat non abang ke party amen kelar a-meeting patumi, 16 arni alangtum meeting dolo. Lasi alanglitum non kepangdakji a-party amen nelitum details chini pamemelang. Setame labangso party abang ke non abang ke ASDF le kesengji kailo, kaprek si keseng. Komane atum pachojor damdet nang pu la labangso party ke keseng kali. Komane atum Himanta along pachojor dam nang, komane atum CM Tuliram Ronghang pachojor dam nang pu la labangso a-party keseng kali. Labangso a-party keseng ke lake kadokave Karbi Anglong, East West, Dimasa Hajong arat atum akemang Article 244A kepachunji lapen ke Sixth Schedule ajakong pen ilitum adet Karbi Anglong along ka-implement-ji aphan, kichi kebe amen kepangthanji aphan, kichi kebe asakuri kepangthanji aphan, kichi kebe alongle patta kepangthanji aphan si labangso a-party ke keseng. Aphrangsi neli Karbi Anglong arat do-an aphan APHLC kachesong akardom pajirlo. Kardom. Neli nangtum along kethan damji alamthe ke lapu-an je. Non malom Rajen Timung a-group atum penang an Facebook along lam kapangjar tap penang an do latum. Lasi alangtum aphan rat atum chini nangpo je, alangtum ke BJP atum si ketoi lo puke alangtum aphan chini nangpo. Athema alangtum Karbi Anglong or Karbi Anglong East West Dimasa Hajong APHLC aphan kekroi Karbi lapen tribal atum akemang ajakong alangtum BJP atum along 30 crores pen alangtum chojor damdet. Rat atum chini nangpo je, APHLC a-party ke komatne atum pachojor damdet nang pu la labangso party ke keseng kali. Komane atum Himanta along pachojor dam nang, komane atum CM Tuliram Ronghang pachojor dam nang pu la labangso a-party ke keseng kali. Labangso a-party keseng ke lake kadokave Karbi Anglong, East West, Dimasa Hajong arat atum akemang Article 244A kepachunji lapen ke Sixth Schedule ajakong pen ilitum adet Karbi Anglong along ka-implement-ji aphan, kichi kebe amen kepangthanji aphan, kichi kebe asakuri kepangthanji aphan, kichi kebe alongle patta kepangthanji aphan si labangso a-party ke keseng. Lasi kadokave Karbi Anglong arat atum sitame nanglitum chini nangpo. Non abang ke Rajen Timung aphan 30 crore atangka kipi pensi APHLC aphan kepasorsarji aphan si 30 crore ke kipilo. Mate ahok alam lo lake. Alangtum pini arni anta BJP atum against to hai he. BJP CM Tuliram Ronghang apo hai he. Himanta Biswa Sarma apo hai he. Ha, Nirmal Momin 244 kehang ke aphi kechirui lo pu amonit aphan latum tok haihe. Alanglitum ketok ke APHLC aphan. Lasi labangso alam kecheng pen alam APHLC Central Committee atum chini peme ajoine si alangliphan abangke expire nangkoklo. Expire pe pote APHLC aroi hini dokok pu labangso alam chepaiklang. Amatsi la klangkle aphrangsi labang alangliphan abangke expire detlo. Neli choro ingtung David Kathar lapen ke Sanjoy Killing alanglitum kanghu aphan nep thekserlo pusi alangphan chorolo. Alanglitum kanghu aphan kenepdun chek ajoine pini arni la APHLC abangke pini arni ingtang pame. Lapen APHLC along abangke tangka keluk lapen ke tangka maha kar-i lapen ke chobai chokai amonit atum ke nangdun thekthe lake. Athema APHLC atum ke meeting le damte methang tangka lang ke party haihelang. Ta kopi apotsi emethang tangka ta monit atum chikhoros arai lo pulote nelitum abangke APHLC akemang 244 lapen 6 ajakong pen keche ke bemen than nangpo. Laso akemang ajoine si itum APHLC atum abangke methang chongdat tos tame itum mei meeting aphan abangke arni nang damvoilo, barvoilo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat atum nangtum chini nangkok je la Rajen Timung a group atum abangke la ke BJP a wing lo. Ta ahok alam si neli kaningje dam. Lasi alangtum kedamtang apor ahut ASDF pu ason kesengpo pulo amatsi la alangtum sengse chepangdakde aphrang APHLC atum pangdakpidet amat non abangke party amen kelar. A meeting patumi, 16 arni alangtum meeting dolo. Lasi alanglitum non kepangdak thuji a party amen nelitum leaders chini pamemelang. Setame labangso party abangke non abangke ASDF le kesengji kailo, kaprek si keseng. Setame alangtum a youth wing mate alangtum political pulote ekdom la BJP atum a wing le hala Lumding Rock KSA pu asonsi la Rajen Timung atum a wing ta latum ta youth isi dolo, pela AIYA, pe latum abangke amen chi-arlo. Jo lapuson. Alanglitum jongsi klemtap te do pame pu asonte APHLC pen ke alangtum aphan accept det unji. Setame non abangke alanglitum ahok ahak sengbi nonglo ke. Sengbi nonglo ke lapen tangka en abeklo ke. Ante kopusi APHLC atum ke alangtum aphan kedia unlang. Lasi ke mane Khonsing Ronghang, mane Sarsing Terang atum, mane Rili Ronghangpi atum amethang resignation kache-en kemepik alam lo. Athe alangtum resignation kache-en kemepik alam lo, itum pilo kepu ke. Alanglitum aphan le arlo ako van sude pute dak nanghirup dunbok alangtum ke. Alangtum dak ne APHLC atum nanghirup dunbok po. Alangtum klemtap klemthu pulote pini arni Karbi Anglong arat atum alangtum atam aje kelong Rajen Timung aphan la Khonsing Ronghang lapen ke mane Sarsing Terang atum aphan lahai alangtum aphan la Karbi Anglong arat atum meng ketibun lang non. Alangtum ibut dak alangtum aphan kachoro bang dun. Ahok alam chini pame ajoine lo alangtum aphan choro bang ave. Setame kecheng Rajen Timung ha expire mi rakrak abang ke rat atum ke APHLC atum ning isi avedet, APHLC atum aphan, APHLC atum chimong sai, pulo bangso comment do lasi, leader atum do pame non. Penang atum kaningje do. Setame Rajen Timung aphan abangke la arlo alam abangke rat atum chini pamemedet lang pusi halaso abangke labangso alam ningjelo. Setame non abangke rat atum chini pamelo amatsi non abangke Rajen Timung aphan ke chevang tu ta accept ri non pusi rat atum comments pithurong lo non abangke. Chevang ta accept ri non, lason tangka keluk amonit abangke APHLC along kedo nangne pusi rat atum ke non abangke ningje. Lahenlo non abang alangtum aphan non bad comment kopi pusi ong rat lo. Pulote alangtum bad comment kipi abangke alanglitum a-character chini pamelo. Karbi Anglong arat apharman si alangtum along BJP atum along 30 crore pen share dam. De, labangso alam chini pamelo. Lasi non kadokave Karbi Anglong arat atum ta nangpuji athai avelo. APHLC J I Kathar dotik ke APHLC ke phuk un-e. Athe J I Kathar aphan ke a lakh le pidet punon, a crore le pidet punon, Himanta le minister apu nangchipidet pu pusitame J I Kathar ke chijorje. Lasi pini arni ha kecheng pen non pini 2025 anlo labangso angbong tame J I Kathar party ke chijor dam pu alam nangkeklang kedan. Athe J I Kathar tangka hala keluk kehang kali, tangka hala kemantha kali. Laso a-Karbi Anglong along, Karbi akhei atum nonke 35% avelo. Karbi akhei atum aphan neli pangrumre, neli thanthe, neli aron alam thanthe pulote Karbi akhei atum aphan ke jokta than abang avelo. Apotsi ne kachini abang rat aphan than metiklo pusi J I Kathar non kesaru ko-an tame rat aphan kethan, rat aphan pangrum. Mahatma Gandhi le rat aphan kethan, rat aphan kepangrum. India along country kehang kedet asonsi J I Kathar sitame rat aphan kethan, rat aphan kepangrum ke hala Mahatma Gandhi le India along swadhin mate independent kepalong pilok asonsi J I Kathar sitame dak Karbi Anglong aphan hemprek kangthim kelong kangpo. Alangli phurkimo keme bi kangpo. Lason kamatha me keme abangphu aphan ili chetodun vek nangji. Non komane atum abangke Rajen Timung ajoine si amethang a-future chephangno daklo. Rajen Timung tangka pichom ajoine si amethang a-life chephangno dun daklo, lapuson abangke kadokave Karbi Anglong arat atum sitame kroi nangne. Lasi Rajen Timung along kedun pen nangli future chephangno dun nangne. Athe Rajen Timung ajoine pen nang life chepaborbat ri. Athema nang kai lapen ke nang life ke a-decision kechi-en ke nangli methang nangchi-en nai. Komane abangke ne chethe ke Rajen Timung along sudo ho, ne future ke Rajen Timung along sudo, along sudo ho pu kaningje ke lake kilu akam non. Non abangke itum ahok aphansi itum lang nangji. Kachonghu aphan sapuru rong pute lata kachonghu abanglo. Kali putha rat atum matha tha. Kachonghu aphan jongsi sapurdun rong, kachonghu abe si dun rong, khei longri kejor abe amila alongsi dun rong pulote lake kachonghu abanglo. Ma kali ma kalang ma nangtum comment along pitha labangso. Lasi ilitum kemesen a-party alongsi dun nangji, lapen ke angkleng alongsi dun nangji, amujui topron alongsi dun nangji. Kedamtang an sitame APHLC pen kekat atum an ke rat ahirjume longle lapu jutlut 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 saide. Lasi nangtum ajutlutji neli nangtum nangtum jutlutji chebai mo chelang nangtum jutlutji. Sitame APHLC J I Kathar party along ke rat ahirjume si do. Rat ahirjume thepik. Anuttin sarnam kardom pi a-party labang. Rat ahirjume thepik. Lasi Karbi lapen tribal arat an ke APHLC aphan aning chethe binong lapen APHLC atum keja alam ahok. Non tame APHLC Central Committee atum aphan nangtum abok arajong, putap arajong nangtum ke na 30 crores ajoine si nangtum aphan ke nang expire nangkok. Nangtum nangsi Tuliram Ronghang la chingki ke 30 crores enam de. Party kimi ta seng, teseng pha chingvai ave pulote nangtum aphan Central Committee pen expire pitaji, ke expire ji alam ase avelo lake. Inja kachuri kemat lante, kachuri ke nangtumlo. Nangtum si keklemlo, non abangke nangtum labangso adai hedi kacharju silet. Labangso adai kacharju siletlo nangtum ke. Nangmethang si chonghu pen te, nangtum ta chonghu dhora nang-ep cheklo. Nangtum kachonghu dhora nang, dhora puri detlo. Amatsi nangtum aphan pilo ho, nangtum aphan jar nang pen mate nangtum kit ho jalo lake. Rong angbong rame lason ni chonghu re chonghu re te rong pen apung ke, nangtum ta nangtum kit ho jalo lake. Lasi nangtum si kachonghu abang, nangtum nangmethang adai pinghor nangji, lake APHLC Central Committee aphan kechokche ave lake. Athe jangsi kachonghu abang nangsi dak pon-o pute mo komantu ne si ke komatlo ne keklem thuji mo ne kamang ke. Komat aphan mo ne lake ingsai nang dak pon. Ton in lasi APHLC along ke, APHLC atum ke constitution ateng masi kam klemlo lake. APHLC atum ke rules nangji a-constitution do, labangso aron pensi nangtum aphan ka, latum aphan expire lo, lapen ke ka-expire abang ke ahok binonglo, lapen hala kachonghu kenep dun thek apot ta neli alangtum aphan choro parpiklo. Lasi neli lamthe la-ansi jutoklo. Labangso alam chok ma chokche ma, kanghu aphan kenep abang ke mesen ma hingno ma, labangso alam rat atum comment along pitha pusi neli chinilo, kardom.